kardom don marde tum pini labang so lamarjan aptha eli tum kachi than po nai alam the bangalap themai li tum ke damtang bar ni wang kusami eli tum branch bank lapen aadhar bank account lapen aadhar li tum link kuridam sitame ahok pet link ka kuri lone mate kachubai lone nang li tum yong si link doma avema yong si cecek ji pulo tangte laneli joyram online tit channel along nang li tum kumrira ladak ben klardak waisap kachiniya phansi ni nang li tum phan kachini ko lasi bini abangke nili hemle ke to lista me yo lapu network ke misen anat thusi ban si banglo stami labang so online tit joyram online tit channel along yong sinang litum ke cheng ben kiyo labang so video nang lang dunlo pulo tangte nang litum bank account pen aadhar nang litum link doma avema checek thek ko hem do koka lasi labang so puthak sini nang than po ajat a bank stami nang litum aadhar pen ke link kuri vek nang ji lasolo lasi labang so puthak sini dinang than po lasi a video le pangcheng lo lasi a video pangcheng pon po lasi first ili tum kedam nang ji lake nang litum hem laptop stame ba computer stame nang litum yong si ba mobile phone stame yong si do pulo tang nang litum hem jung kelang nang ji lake nang litum Chrome mate browser Google ladak sinang litum humri dam nang po lasi nang litum open nang po neli sonsta neli Chrome long neli open lo ba Google long open lo lasi labang so Google along yung silitum open lo pelodang tedak URL isilitum search option bangi lasi search or type silitum tok nangi kasilitum ke tok nangi lam the bangke la pulo uidai.gov.in lasilitum tok nang po latok tang delo putang litum search aero long litum bear nang po paklik nang po lapen ke lapuson interface cewang po select your preferred language lason si English select lo lason si a website open lo a website open data pi ilitum lapu aber scroll non mate aber natula pubanon nang litum da get aadhar pulong nang litum theklong ji la get aadhar pulong bang nang litum theklong ji lasinang litum check aadhar status pulong bang nang litum bear ignon la dak bear igdelo pulotangte dak bear igdelo pulotangte malom sopor la puson chibangji la dak welcome to my aadhar pulong lason interface cewang po son si da documents update lapen download retry eid lapuson si verify vid generator lapuson si dolo bank sending status son dolo lapuson si neli login kuri re pelodang tenang litum aadhar bang kenang litum check no dak po lapuson tak taksi da kabang nang litum aadhar number enter aadhar number litum tok nang puson tinili aadhar number cetok po 964194312320 lapen captcha ke ladak nang ke piat teng sinang litum tok nang po capital G M 96 small o lapuson si tok lo tok dat pen OTP bang po lasi OTP ilitum nang litum mobile ban sona kat kinili mobile ang OTP bang lo kasi labang so OTP ni di 447-506 login dak bear nang po login jong sinang litum bear delo plong te malom so por lapuson cewang po laten lapuson cewang delo plodang te malam so poring hong dunang po ladak document update pudo download aadhar pudo order aadhar PVC card pudo address update pudo bank sending status pudo lapuson si generate via virtual ID pudo son si litum ke bank pen aadhar link bank account pen link aadhar link si litum ke check ji pulo dang te
klik la bank setting status ulong bang sili tum klik nang po ba pair nang po son si nilike bank account along sta men nilike link to add lo la po son si bank setting status along klik lo pulo tang te kong jong si ke do tang tum lo pulo tang te congratulations your bank your Aadhaar bank mapping has been done pulo son che klangi la po son tak taksi nili a bank icon number amen lake bank amen son si Aadhaar number dak bangko bank name status son bangko last update la son bangko son thak thak si neli bangke Airtel payment bank along bang si neli ke link dodon lo la puson si ako bank setting status jong si link dol pulong ta dak active pusu che bangko la puson thak thak si last update on pute lake nang tum update arni la puson si data rik update che bangko la si la bangso video kitching pen ke jutang kelang dun thega por la si kadu ko vita nang tum ka chisera bang sta meeting ni rinon la pen nang tum la bangso video kitching pen ke jut lang lo pulo tang te nang tum nilihin joyram teron online tit channel hin ben sta ben nang tum aphan isi akero pajir lo la pen la bangso a channel jong sinang tum kelang mi ke dami lang pulo tang te ka subscribe pan sta ben nang tum ting ni ri la pen nang tum comment along nang pi lo pulo tang te ni nang tum aphan video kaita nang information na video nang ki pi phane kaita nang tum aphan ka chung hong dolo la sin li phan prapjin pen nang tum ko pi ma nang tum information na a comments a video nang ka upload pg la pen ke nang kiba pg phan sin lista me la pusana video ka chung hong lo la pen nang tum comments ta me chung hong lo la se binya video bang ke la poncho lo kardom